Ia faafeiloai atu i lau faasausauga Samoa lenei itula o le aso. Ia, e i ai le manatu ma le talitonuga o lo o manuia i tatou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, e faafeiloai atu ia te oe i lenei itula i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, talofa, talofa lava. Avea ia lou leo e fai ma sui o i maua nei. Susu atu le susuga i le faifeau ia Peolaki Avau, ia aemaise foi lou faatauvaa, ia e faafeiloai atu ai ia te oe i lenei itula o le aso. Ia malo le galulue i si o tatou aiga, paaga masani, uso o se tuafafine, ia o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o maua mai lenei polokalame i so o se itu o lenei lalolagi, Amerika, o Ausetalia, o Hawaii, o Samoa, ia po o fea lava o e alaala ai, ia e faafeiloai atu le polokalame ia te oe le Suafa manumalo Iesu Keriso. Polokalame masani o le laoai a le Tupu, ia e auala atu foi i le Global TV. Ia e talitonu o lea foi ua tulata foi i le faaiuga o lenei vaiaso, ae faafetai i le Atua o lea tatou te feiloai ai lea aso ma lea aso, faiga malologa i afiafi, ia o le alofa lava o le Atua lea tatou te feiloai ai. A, aua e le mautinoa i tatou le isi aso, a o le Atua lava ia e silafia mea uma. Ona ma faatalofa atu lea ia te oe le aufaigaluega a le Atua, malo le onosai, malo foi le faatoatoa i galuega, lo outou faiva o lo o fai, lea aso ma lea aso le molitai o i tatou, ia aua foi i taeao. Maise foi o tatou matua matutua, se faamalo le onosai ia te outou, talofa e ngai koiaiga ma ngai olomatua, o o lo o tou faia lava le faiva lea o le tapuai mo i matou, a o faia galuega a e talafeagai ma lea aso ma lea aso. Ia aemaise foi le paia o Samoa, o e o lo o galulue, o lo o faiva alofilima o lo o fai lea aso ma lea aso, ia aua le tausiga o tatou aiga, aemaise foi Ekalesia. Faatalofa atu i fanau i aoaoga, faamalosi i aoga, aua o le o le aoga lea o le o le tamaitiiti pe a alu i le aoga, ia e maua ai foi le fiafia o le tamā ma le tinā pe a sau e lelei, a aumai le lipoti i lea, lea tausaga, ia po o lea foi kuata e manaia, o le matua fiafia lava o le tama, a. Ae a aumai loa e le lelei, talofa e ia tinā, ua faanoanoa loa tinā, a. Ae faamalosi mai, malo le soifua maua, malo le lagi e mama, ia malo foi le onosai. Ae le i amataina le tatou polokalame Samoa, ia o le a tuu atu i le susuga i le faifeau, ia e tapenaina aua foi lo tatou o atu i le alii i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, Peo, lou ava ma lou faaaloalo. Ia, fai se tatou tatalo. Le suia lava le gagana i o matou gutu. Ioe le Atua. Afai e i ai se alaga i le taele o matou loto. Faafetai Tama. Tuu ia ina o matou faapea ifo ia viia ma saga viia pea lava lau afio. Faafetai le Atua oe o Aperamo, le Atua oe o Isaako, le Atua oe o Iakopo, le Atua oe e ifo i ai tuli vai uma. Matou te momoli atu le agaga faafetai mai lava i le taeao seia oo mai foi lenei vaega o le afiafi. O avanoa ua mafai ona matou maua, matou te fesilafai ai ma si o matou atunuu, matou faasoa e auala i lau Afioga Paia. Matou faatagisia pea lau fesoasoani, oe Agaga Paia, taitoaluaina i matou i lenei aso, a o matou sauni e tatala lau upu. Leai se poto ma se atamai ia te i matou e vaevae tonu ai au Afioga Paia. Ae se i vagana lou fesoasoaniina o i matou, e mafai ai le Atua ona momoli lau upu lenei po. Malei le Atua i le aufaigaluega, lau auauna ia Tai, aemaise foi le Atua o sou faatauvaa, aemaise foi le Atua o le susuga i le faifeau ia Mike, o le faauluuluga o lenei TV, ia i ai le Atua lou agalelei, aua lava ne i ai se agaga faalavelave, se agaga faasalavei i le alu o le feau ma le talalelei o lenei po. Faamanuia foi i le faafofogaaga a lou atunuu o Samoa, o ai o lo o faafofoga o lo o i ai se manaoga, pe a lau upu o le alavaa o lou finagalo e faapena ona faafeiloai ai se manaoga. Faamalolo ai se tino ma'i, faasaoloto ai se loto mafatia. A iu lenei afiafi, na matou faapea ifo lea, matou lava o tagata le aoga. Tumau lo matou faatauvaa, tumau lo matou tagata i le itu faatagata, ae foi le viiga ia te oe e tatau mo onomea i ai le viiga. Ona o lou Suafa Iesu. Ia amene ma amene. Ia, ua malo lava i lau susuga, faafetai foi mo le molimolieina o i tatou. Ia, so o se mea lava, a, e muamua lava le faapolo ma le faatagi i le Atua, a, ia, ae faafetai i lau susuga mo talosaga molia. Ia, o le tatou mataupu i le aso lenei, o le mataupu 16, lea ua oo i ai tatou faasologa. Afai o lo o e maimoa mai a o lo o e follow pea lenei polokalame, ia, e, e matua manuia ai lava o maloto, a, auā lea tatou te o faatasi. A, lona uiga, e le mafai ona matou tuua oe, ae matou o matou, a, tatou o faatasi ina ia tatou malamalama i le mataupu. O le tatou mataupu la i le, le afiafi lenei, o le lua o le Samuelu, o lona mataupu e 16, ia 23 ona fuaiupu. Ae tatou amata mai i le fuaiupu e, e muamua. Tatou amata mai tatou faitau i le fuaiupu muamua. O maua, e faale on foi lele i le faasolosolo fuaiupu. A, ae o le fesoasoani atu lava ia te oe, ina ia vave mai lau pue ma folo mai pea ia i maua, ma faamalamalama lelei ai le tatou, o le ala lea matou te faitau fuaiupu ai. Amene. Ae tatou faitauina le fuaiupu muamua o le mataupu e 16 seia oo i le fuaiupu e 4. Mataupu 16, 2 Samuelu, fuaiupu muamua se i faapau mai le fuaiupu e 4. Tatou faitau faatasi, ia. Ua mavae atu te isi o Tavita i le tumutumu o le mauga, faaota foi, ua fetaiaʻi ma ia Sipa le auauna a Mefiposeta, ma asini e lua ua faanofoaina, Ua faaee i o la luga o areto e 200, ma foifoi vine ma mago e 100, ma mati mamago potoi areto e 100, ma le fagupau o uaina. Ua fetalai atu le tupu iā Sipa, O a ea au mea nei? Ua tali mai Sipa, O asini ia mo le aiga o le tupu e tietie ai, a o areto ma mati mamago e aai ai taulelea, ma le uaina e inu ai e ua lailoa i le vao. Ua fetalai atu lea o le tupu, Po o fea o i ai le atalii o lou alii? Ua fai mai Sipa i le tupu, Faauta, O lo o nofo o ia i Ierusalema, auā ua faapea o ia, O le aso e faafoasia mai ai ia te au e le aiga o Isaraelu le Malo o lou tama. Ona fai atu ai lea o le tupu iā Sipa, Faauta, e ia te oe mea uma a Mefiposeta. Ua fai mai Sipa, Ou te ifo lava ia te oe, ia alofagia au e oe lou alii le tupu. Amene. E, ia, lea ua tatou malamalama iā Sipa. A. Ia. O Sipa lava ia o ai? O le auauna ai foi ia Mefiposeta. Ia. A. Ia. A o lea ua, lea e pei e foliga mai lea ua talanoa le tupu ma Mefiposeta, oi ma, ma le alii lea o Sipa. Pei e faaleo manuia le mea lea e tupu i i, Pastor. Ia. A, pei e faaleo manuia lau faalogo i ai. Aisea? Auā o le mea muamua, pei se mea lea ua faufau e Sipa. Ia. A. Ia, e, i le fuaiupu lea 16, le fuaiupu muamua, i le mataupu lea 16, fai mai e lua mea o lo o tupu ai totonu i i. Fai mai o le pepelo a Sipa ma le fetuu a, a, a Semi. Ia. A. Lea la tatou te le i oo i le fetuu. A. Tasi le fa lea ua tatou talanoa nei i le alii lea o Sipa. Ia, fai mai le Tusi Paia, ina ua taunuu i o i le mauga o Olive, a, i le mauga o Olive lea ua talanoa ai, lea ua tea laitiiti, a, fai mai ua tea laitiiti le mauga, a, ona fetaiai lea ma Sipa. Ia. O le fesili a le tupu, o a ngā mea? A la e sau Sipa i asini e lua, ia ua uma foi ona uka ia i luga mea ia, ia e aumai e le, e Sipa. O le faafitauli, e le o se mea leaga lea e fai e Sipa. Amene. E le o se mea leaga, o le mea lelei. Ae e sese le auala o lo o fai ai e Sipa ia le mea lea. Aisea? Auā foi o Mefiposeta, o le auauna a Mefiposeta ia Sipa, a lea pei ua talanoa faaleaga ia Sipa i le tupu e uiga ia Mefiposeta, aua o le mea moni lava e tatau ona i ai, e tatau ona sau Mefiposeta i e fesoasoani ia ai, ia Tavita. Pe leaga a vae, e le faapea e sau na o ia la e aumai e tagata, a, ae sau e faufautua, a, koe ngā mea la e manao ai Tavita. O le mea foi la lea ua oo ia Tavita, ua, ua oso sao lava Tavita i le ita. A, ua oso sao lava Tavita, fai mai Tavita, o mea uma ia na ou avea ia Mefiposeta, o oe ona. Ia. A, o la ua bingo, ua, ua tau lau o le mea na manao ai ia ai, ia Sipa. A, Ia. ua matua tau lava lau lana foi o Sipa ma lana fanau o lo o vaaia fanua na ave e Tavita ia Mefiposeta. A, o fanua uma ia na iā Saulo, na toe ave uma e Tavita ia Mefiposeta. Fai mai laia o Tavita ia, ia, i le alii lea o Sipa, o tou na ma lau fanau, vaavaai uma fanua ma galue, galueia fanua, a, mo Mefiposeta. A lea la ua tupu le faalavelave. Lea ua alu o le mea moni lava, o le aikia lea a Sipa. Na iloa lava e Mefiposeta, o la ua tapena e Sipa ia mea nei. Ia. A, na iloa lelei e Mefiposeta. A o le faafitauli, ua sola ia Sipa. Ua sola mai i e faafetai ai, Pastor, o le a sau tilotilo i ai i le mea lea? E, o le Ia le alii i lenei afiafi. Amen. O kilo, o le, o le fesili tele lava e fesili ai lenei afiafi, o le a le au mafuaaga o na ala ai ona faigofie ia Tavita, ia Tavita ona ia faia le faaiuga o le mea Amen. lea. Amen. Ae, leaga o a tatou toe foi i tua, O Tavita lava lea na talanoa ia Sipa, o i ai se isi o le aiga o Saulo o totoe. Ia. Ae, leaga fai mai, aumai. Ae, o mea uma la, ave i le tama lea o Mefiposeta, o le ma feagaiga, o le ma osiga feagaiga mai Ioneatana, o mea uma, ave la ia Mefiposeta. A o le fesili lava na ou fesili ai i le mea lea, o le a le mafuaaga na ala ai ona faigofie ia Tavita ona ia faapea atu ia Mefiposeta, o ia, ia Sipa, o mea uma sa ia Mefiposeta, Amen. lea la avatu ia oe. Ha. Amen. Ala, ae na ou autilotilo i ai i le, ae autilotilo ane i le fuaiupu muamua i lau susuga i le Fefaau Tai. E pei e foliga mai le fuaiupu muamua e faigofie i le faitau. Amen. Tau autilotilo i le fuaiupu muamua pei e, e, e leai se mea na tupu. Ae, ae vaavaai e fai mai, ua mavae teisi atu o Tavita i le tumutumu o le mauga, faauta foi, ua fetaiaʻi ma ia ʻo Sipa le auauna a Mefiposeta, ma asini e lua, ua faanafoaina. Amen. Ae autilotilo nei i le fuaiupu muamua, e pei lava e foliga mai lau faitau e leai se mea o tupu iā Tavita. Ae, ae a e toe alu nei i tua i le mataupu e 15 fuaiupu e 30. Ia. Ae, Ia. manatua, e le o taua mai i le igoa o le mauga. Ia. A lea na e fetalai tai, o luga o le mauga o Olive. Amen. Ae alu la i tua i le fuaiupu e 30 o le mataupu e 15, fai mai, Ua alu ae foi Tavita i le mauga o Olive, o lo o alu ae ai ma tagi, ma lona ulu ua ufiufi, ua alu ae lava o ia ua lē faaseevaeina. O le nuu uma foi ua ia te ia, ua taitasi ma ufiufi lona ulu, ua latou o ae ma fetagisi fanu. Ae autilotilo i le alu a Tavita lea na alu ai i luga i le mauga, o le alu a le tagata e pei e foliga mai ua matua leai lava se faamoemoe. Fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai ua alu i luga o le mauga e le gata ina tagi, fai mai e ufiufi lona ulu, ua le faaseevaeina, e oo lava i tagata na latou o, fai mai ua ufiufi o latou ulu. O tago a suesue laitiiti tai le mea lea o le ufiufi o le ulu, o le ata o le tagata i le tu ma le aganuu faa-Iutaia, o le ata o le tagata foi lea faanoanoa. Amen. Aia, laka o tagata faanoanoa. Manatua ina ua oti ia tagata o Absaloma. Fiafia tagata uma sa iā Kavika ina ua oti Absaloma. Ae lakuna le auauna a Kavika i le mea la e i ai Kavika, o la e ufiufi mai lona ulu ma faanoanoa. Amen. Ae, ae au tilotilo foi i o i le taimi foi lea, i le taimi na taimi foi lea na faaea ai le tagata foi lea Moetekai. Ia. Ae, ko ko kaka foi le nga le nga fafaua le laau foi lea o ai, Naamani. Ae, le nga fai mai le tupu ia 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 Naamani, Naamani, alu e faaofu mea o Etekai, faakiekie i le faalata ma e alaga, e pule lava le kupu i le tagata na te faaeaina. Ae, a o le taimi fai mai le tala a le Tusi Paia e faitauina, o le taimi na toe foi ai ia e foi le igoa Naamani, fai mai na matua faanoanoa ma ufiufi lona ulu. Lona uiga, o le ata o le mea o le tau o le tagata e ufiufi le ulu, o le mea tau o le tagata faanoanoa. Ae vaai le ata o Tavita lea i i, fai mai e le gata ina alu le mauga ma le tagi, ae na matua faanoanoa Tavita. Manatua foi e tatou ina ua oti ia oti ia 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 Saulo mai mai ma mai Ionatana i luga o le mauga o Kilepoa. A fai mai e le tala a Tavita i i, fai mai Saulo ma Ionatana, o lau oti pe o se oti a se tagata e le i faauuina. Aia. Ae a tatou autilotilo le sola a Tavita le galu ai Tavita i i, a matua alu a Tavita e pei o se alu a se tupu e le faauuina. Amen. Aia. Amen. Le gata ina ufiufi le ulu, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai e leai ni se vai. Ae autilotilo le Tusi Paia, o le ata o le tagata e leai ni se vai, o, tagata, o le ata o le tagata ua ave faatauaina. Aia. Ata o le tagata o la ua ave faatauaina. Manatua e faapena uma le mea na fai ai le Atua ia Isaia. Mai le Atua ia Isaia, Isaia, kala ese lou sulugatiki, ave ese lou seevae, ave ese ou ofu, ia na e alu loa ia, fai mai ia 3 tausaga feluai faapena ia le tagata o ai? O le tagata o Isaia. Fai mai loa le kala o le Atua, o le ata uma aga o Aikupito ma Anitiope. Amen. Ioe. Amen. Fai mai, e faapena ona ave faatagata o tauaina e Suia. Fai mai, e amata mai talavou e oo i toeaiina. Fai mai, e ave e leai ni ofu, e leai foi ni o latou seevae. O le ata o tagata e ave e faatauaina. Amen. Ae autilotilo la ia Tavita ma lana sola lea e sola i luga o le mauga, matua sola a Tavita, matua alu a Tavita e pei o le alu a le tagata o la e ave e faatauaina. Amen. Aia. Tagi, ufiufi le ulu, leai ni seevae, fai mai e oo i tagata sa ia te i latou, ua fakagisi faatasi. Ae a tatou toe o nei toe toe autilotilo ia Tavita. Aia. Sole, e pei ia Tavita le autilotilo o se tupu palaai. Aia. Amen. Ae a tatou toe autilotilo ai tua ma toe ave i ai toe manatunatuga le tagata lea o Tavita. Fai mai ia, sa sau le leoga avatu lea, le mamoe, sau le eluosa avatu le mamoe, fai mai sa ou kuli ma fasi. Amen. Aia, manao ia le tamaloa e foi lea o Saulo i, o ia laku fasi oti ia, ia Koliata. A, oo le taimi o Saulo manao Saulo muapau ia pe se afe ae laku tamaloa sau ma lea. Sau ma le 2000. A, moa atu ia, ia muapau na sau mai ia. Ae autilotilo la ia, ae sola le tagata e pei e foliga mai, o se sola a se tagata e le i faauuina e le Atua. O le mafuaaga tonu lava lea, na faigofie ai ia Sipa ona osofai Tavita i le mea lea. Amen. Amen. Leaga aisea? Leaga ua matua faigofie ia Tavita na talia mea, leaga o lea ua matua fesolasolaai ia Tavita ma toe tasi lea mataupu o le sola ese a Tavita. Ae, mataupu e 15 ma le mataupu e 16, o mataupu uma ia o lo o tau faamatalatala mai ai, le sola ese a Tavita mai ai ma le tagata lea. Mafuaaga lea, na faigofie i le tagata lea o ai? O Sipa, ona osofai le mea lea. Amene. Ae o tilotilo foi la o le tagata lea o Sipa alii tai, manatua na fesili ia ia Tavita i tua, o totoe mai se isi o le aiga o Saula. Ia. Ae fai mai le tala a Sipa, o la i ai ia Mefiposeta ae pipili. O kau toe faitau lelei ia le mea o faapea, e le i fesili atu lava Tavita po o le a le ituaiga tagata e i ai. Ia. Ia. E le i fesili atu lava, fai mai, e i ai le tagata la i o, ae pipili. Amen. Amen. Ae tatou autilotilo la ia tatou i le mea na aim ai le tamaloa. Ia. Lea ua omai Tavita i luga o le mauga, ae sau le tamaloa ma asini ua uma ona faaogafoa, sau le tamaloa ma le uaina, sau le tamaloa ma meaai. Ia. Aisea? Ia. Lea ua sau le tamaloa e manao i lea, e manao i mea ia na ave ai. Na ave e Mefiposeta. A o le tagata lea ou te manao e kulikuli foi i lau, i lau au faasoa tai, o Tavita. Ia. I le vave na mumulu o le tofa, ma le, ia ma tua tagata fai mai sa valaauina e le Atua, na faauiga e le Atua. A o le mea lea e i ai, ua leai se a? Ua leai se tofa o i ai. Ua leai se tofa, ua leai se faautautaga, leai se faatofalaiga. A, ua le mafai ona mafaufau tonu. Ia, ua leai se mafaufau tonu. Ia, ua leai foi se meaalofa foi lea e tau e tatou le o suesueina o ia o agaga. A ia, ma o le mea i ai, sa tatau ona iloa lelei ia le mafuaaga o le mea lea na sau ma le tagata lea. Ia. Ma le tagata lea o Sipa. A ia, lea ua sau Sipa ma mea ia e faapele ai Tavita ma lona naunautaiga o le manao ia to mai se, ia fai mai se tala a Tavita i le mea lea ua ave ia Mefiposeti. Ai, ia. Ae na tau lau, a, na tau lau o le mea. Oi. A, na, na pa e, e, e Kavika fai mai ia, ia, ia ai foi le lele o sipa, bingo! Ia. A, o le mea tonu lava lena lea na ou manao ai. A, lea la e, pei la ona fai, na e saunoa ai, Pastor. Tele ia o le mafuaaga o le mea lea, ai a Kavika. Ia. A, o i le, i le, i le, le story lea, i le faaiuga o le story, Pastor, Ia. i i le mataupu 16, fai mai, na toe amata ona toe sagatonu ai le mafaufau o Kavika. Ia. A, i i le faaiuga, pei la o le mea lea e soo, pei o le alii lea o ai foi o, o Semi, o Simi, a, Simi, fai mai pei ua amata ona toe faa, faatulaga e Tavita lona tagata, ona ua maua le filemu. Ae i le mea la lea ia Sipa, fai mai, o le, o le motivation tonu lava na fai e Sipa le mea lea. O le a? O fanua ia. Ia. O mea ia na ave e Tavita ia Mefiposeta i o le mataupu e iva. Ia. A, o mea na na ave, o le mea foi na le mangala o fanua uma o Saulo. Ia. Amene. O fanua uma o Saulo, ae na tuu ia Sipa ma lana fanau e vaavaaia mo Mefiposeta. A, a o i la, lea ua matua mea tonu lava la e tau o le motivation e sese le mea e fai ai. Ia, le na fai Sipa. Ia, muamua, ua fai mai Sipa, o la e faatali mai Ierusalema se i lua feoti ma lou atalii. Ma e mai le tala Sipa, tusa o le uiga o le tala Sipa. La ua fai mai, la e nofo le alii lea o Mefiposeta i o. O la e manao lua feoti uma ma lou atalii. Ia. Ae se i toe oo le pule i o ia ai, i le nofoaiga i o le aiga o Saulo. A, tasi lena vaega na, na, vai le pepelo, oka se pepelo i ngā tele, a pa. Ia. Leai ma se mafaufau o Mefiposeta i lea ngā mea, ae fai mai, o le mafaufau muamua o le alii lea fai mai, o la e faatali mai o. Fai mai le alii la o Mefiposeta, o la e faatali mai leaga e manao e toe, o le aso lava lenei. Ia. Today, e toe oo atu ai, e manao e toe oo atu ai le pule i o i le aiga o Saulo. Ia. A, aisea, ua ala ai loa, lea la a tau Tavita mai ma Absaloma, na feoti ai laia, a, se vai le faufau, a, a, pasta, o le matua, le, o le mea lena la e reveal mai le, i le, i le, i le 2 Samuelu e 24 fuaiupu e 30. Ia. Na e toe reveal mai ai i ina, leaga na toe faatoese ai Sipa ia ai, Ia. ia Tavita. A. Ia. Koe sau a Sipa koe sue Tavita. Fai i ai, vaai, malie, lau afioga le kupu. Ia. Sese o lau mea lea na fai. A. A. Ia le alii. O le, o le mea muamua, o le lies, o le pepelo. A. Ia. Ua tago foi lele tuu Mefiposeta i Isaraelu, se i faapea ai, Tavita, e le o support-ina ia e ai, e Mefiposeta. Ia. Mataulia na o Tavita na fesili, o i ai se isi o le aiga o Saulo, o kokoe. Ia. Ae fai mai le ula lea, o la i ai, a o le tama e pipili. Ia. E le i fai atu lava Tavita po o le a le tulaga o le tama. A, na o le pau lava le mea manao ai Tavita, o la i ai pe leai. A, Ia. ae fai mai ia le alii o Sipa, o la i ai, a o le tama e pipili, pei ona e taua Pastor. A, vaavaai e tagata e faufau mea leaga. A. Ia. E, o le mea mulimuli, i le mea lea, na fia faalogo lava i ai Tavita, a o lea e feagai ma faafitauli. O le mea, o le mea, o le mea mulimuli lava lea e fia faalogo i ai Tavita. A, aua aisea, leaga foi o lea e faafesagai Tavita ma faafitauli. Ia. A lea ua alu atu Sipa toe fai atu lea tala, ua atili ai lava ona confuse Tavita, le tio ma mulu le upu a Tavita. Ia. Le tio ma mulu fai mai, mea uma lava ia, na ia Mefiposeta, ave e oe. Ia. A, aisea, lies, Ia. pepelo, a, faufau leaga, a, lona uiga la o tatou uma ia faia lea mea, tau na tuu. Ia. A, pasa, e tau na tuu ua e atili ai aga leaga le mea. Ia. A, sole, e matautia. O le, fai mai la ia o, lea la ua gaioi Tavita, tusa ua gaioi Tavita i le information lea ua fai mai ai le lea o Sipa. Ia. O le mea lea ua faalogo i ai Tavita, lea ua gaoioi ai ma fai ai lana faaiuga straight away. Ia. A, o le a, o le tala lea na fai e Sipa, fai mai loa Tavita, a, leai la, ave uma e oe mea na. Ia. La tau iloa i ai Pastor. Ia, e sao lelei lava aua e ko tilotilo foi i ai e o le o le o le poto o le tagata lea o Sipa i le taimi Amen. galue. Amen. Ae, toe tatou o autilotilo foi i tua i mataupu foi lea pei foi o le taimi ia o Absaloma. Amen. Ae, a le tutu o Absaloma i luma ma valaau, a o tagata e o ia Tavita e faamasino mea faapena, ae valaau ia Absaloma, omai ia te au tago e faamasino atu mea na. Ia. Ae, a o le uiga la o lau tala, o lea na alu ia sao le tagata na alu i ai ia Sipa. Ia Sipa. A o lona, o le auala lea na fai e Sipa, matua faia e Sipa le auala pito sili ona leaga. Ae, ae o le uiga o lau tala, na alu Sipa i taimi o lea fetaiai ka ia le tupu ma faafitauli, ma tiga. Ae, ai oe pei lava ona ou fai atu se taimi i ai sa tau ia Kavika nofo laitiiti i lalo ma mafaufau po o sao lana faaiuga lea o le a fai. Ae, Amen. Sa tatau lava nofo i lalo ma mafaufau po o sao lana faaiuga lea o le a fai i le mea lea o le a fai ia Sipa. Ae, Amen. O se le soga aoga foi mo tatou i isi taimi na tai. Yes. Ona e i ai taimi e tatou te fetaiai ma faafitauli ma faigata ua le mafai e tatou. Ae ou te tilotilo i le mea lea na fetaiai ma Kavika, e le o se tamai, e le o se tamai mea le mea lea na faafesagai ma Kavika. Amen. Ae, Amen. E matua atu ai o tatou vae foi lea faatamā, e le faigofie, faigofie. Mea foi na faigofie ia Kavika na fai lana faaiuga i le mea lea na alu atu ai Sipa. Amene. Leaga o lea ua alu atu Sipa i taimi o la e luluki tiga o Kavika, ma taimi o la e fetaiai. Ua vaai e sola ese mea tonu lea mea tau o le sola ese ma Absaloma, ae alu atu i luga fetaiai foi ma le isi matua le isi matua pulufaga lea na faasaga mai i luga. Ae fika le tagata lea o Sipa lea na fai i i. Ae, ia, e pei la na malie foi i lau saunoaga, ia, e lua lava ia pito o le mea, o le pito a Sipa, ma le pito a Kavika. Ae pei o le tagata lea tatou te kulikulia i lenei po, o le respond a le tupu na respond ai i mea ia e tutupu i taimi faapea. Ae, aua pe tatou te fai mai o tatou o tama, po o tatou o faifeau, po o le a le ituaiga tulaga e i ai tatou, e i ai lava e i ai lava le faale, e i ai lava le sasi. Ae, e i ai lava le sasi ia tatou i le taimi e le mautonu ai tatou. Ae, a o le manaia o le mea, o le tutupu o mea faapea, ia se i nofo laitiiti foi i lalo ma tau mafaufau. Ia. E i ai lava le sasi ia, Pastor. E i ai lava le sasi. Manaia ia le upu na ua e saunoa ai, Pastor. Leaga e leai se isi e i ai sana amiotonu. Ia. E leai ma se isi e i ai se amiotonu. Lona uiga, e i ai le sasi, e poto le tautai, ae i ai lava le taimi e sese ai le toniga o le i'a. Lona uiga, vai le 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 mafaufau muamua, nofo i lalo, a. O le lesona lea e tautau mai ai i i, e tele ia o lesona o si tamai faitau lea e 1 i le 4, a pasa. O le fuaiupu e 1 i le 4, o le tele ia o nai lesona ia e i ai, aisea? Leaga lea e tau mai i i le pepelo. A, mea o le pepelo tusa ua upu esea. Ua pepelo ia Kavika, ona upu esea ai lea o ai? Mefiposeta. A, po o le faaleagaina. A, ia o tatou foi, e tele taimi a palapala ai le loto o le isi. A, ia e ua fai le tala e afaina ai le isi. A, e ui lava ina le moi na mea, ae fai lava aisea? Leaga e i ai lava le faamaualuga o le loto e sili atu ia i le isi tagata. Amene. Lona uiga e tatau ona tatou mafaufau i ai i lesona ia. A, aua e te faaleaga lou uso, po o ai lava, aua e te faaleagaina, aua e te upuusea, a, aua e te a, ia ma le isi mea o le pepelo. Oh, lenei mea o le pepelo, pasa. E le fua tasi i se tagata. A, a lie is a lie, o le pepelo lava o le pepelo. Pe laitiiti pe tele, o le pepelo lava o le pepelo. A, lona uiga e a? O le pepelo lea ua fai i e le tama lea o matua matuia, a, fai mo aoaoga ia i tatou, a, fai mo tatou aoaoga. E, ia, ka faasolosolo pasa, ka fai mea faasolo, o le fuaiupu e 5 i le 8, a, fuaiupu e 5 seia oo i le 8. Ia, ia, ona oo atu lea o le tupu o Tavita i Pauri. Faauta foi, Faauta foi, ua alu ane ai le tagata o le aiga o Saulo, o Semi lona igoa, le atalii o Kira. O lo o alu ane ma fetuʻu fano. Ua ia fetogi foi maa iā Tavita, atoa ma auauna uma a le tupu o Tavita, o le nuu uma, atoa ma fitafita uma sa ia i lona itu taumatau ma lona itu tauagavale. Ua faapea ona fai mai o Semi i lona fetuʻu, Alu atu, inā alu atu ia oe le tagata ua toto lima, le tagata ula vale. Ua taui atu e Ieova ia te oe le toto uma o le aiga o Saulo, na fai oe ma tupu ua sui ai o ia. Ua tuu atu foi e Ieova le Malo i le pule a Apisaloma lou atalii. Faauta foi, ua tua ia te oe lou lava leaga, auā o le tagata toto lima lava oe. Ola, uma atu lea mea, ae sau lea mea, a, a o lea lava e tupu le auala e tasi. Ia. A. Fai mai ua fetuu. E le gata ua fetuu, a ua fetogi i maa. A, ae le gata i lea, fai mai, o oe o le tagata ua toto lima. Amene. Yeah. O le umi o le taimi sa nofo ai Simi ma le tiga lea. Amene. Semi, amene. Umi tele, a. Yeah. A na le faaletonu lava le nofoaiga a Tavita, e le tautala Simi i ia mea. Yeah. A. Lea ua oo nei ina faaletonu, ae fia tausaga ia na nofo ai ma le alii i mea ia. Yeah. O le matua umi lava, ae na nofo ma le loto tiga, ma blame Tavita, na ala ai ona aveese le nofoaiga a Saulo, a, Yeah. le pulou o le tupu, po o le tupu, i le nofoaiga a Saulo. Ae e le o lena, e le o le mea lena na tupu. A, Yeah. o le mea muamua, i le taimi atoa o Tavita a o fealualuai le vao, Yeah. sa taumafai lava, sa alofa ia Saulo, a. Yeah. E leai ma se mea, e tele taimi e maua ai Tavita Saulo, ae le oo i ai se mea leaga fai mai Tavita, aua ne i tago se isi e faaoo se mea leaga i le a? I le auauna faauuina a le Atua. A. So, taimi uma, sa puipui e Tavita ia Saulo. A lea fai mai le alii lea, na ala na alu ese a Saulo ma le a? Ma le nofoa o le tupu, ona o Tavita. O le fesili, aisea? Tele ia o mea ia e mai i a. O le tele ia o lesona. O lesona ia o mai i fai mai, e faapena tatou. E, e tatou te vaai atu loa foi lele se mea ua manaia. Tatou taumafai loa e a? Taumafai e faaleaga. Amene. Taumafai e faaleaga foi lele, aisea? Ae o le, o le manaia ia o le mea lea i i, le, tatou te le i oo la i ai Pastor, i le mea lea manaia ia o le tali a Tavita. A. Ae fai mai le fuaiupu e 8 lea, fai mai le tagata lea, ua taui atu e le Alii ia te oe le toto uma o le aiga o Saulo, na fai oe ma tupu e sui ai o ia. O le a le mea lea e tupu i? O le blame e le alii lea ia ai, ia Tavita i le pau o le nofoaiga a tupu o Saulo. Amene. Ae le o lena. A, na treat faalelei e Tavita ia, ia, ia le alii lea o Saulo ma lona aiga. Ae o le nofoaiga a Saulo, na fao lava e le Atua i le a? I le le usitai o Saulo. Amene. Ae, o le manaia la ia o le mea lea, Pastor. Fai mai ia Apisai, gata lea o Apisai o se tasi o auauna. Fai mai Apisai, se ua ka fia alu atu ae toese lona ulu. Amene. Le i le, i le fuaiupu lea o le a ta oo i ai, a Pastor. Ka faitau mai, e, e i ai se mea e toe fesoasoani ai i le vaega lea Pastor i le, i le, i le 8. Na ua okay ia, ia faitau mai le 9 i le 14. Ona fai mai ai lea o Apisai le tama a Seruia i le tupu, O le a le mea e fetuu mai ai lenā uli mate i lou alii le tupu, seia ou alu atu, ou te oti eseina lona ulu? Amen. Ma fuaiupu 10. Ia. Ua fai atu le tupu, O le a ea la olua nā ia te au, o olua le fanau a Seruia? Ia fetuu pea ia, auā ua fetalai Ieova iā te ia, inā fetuu ia iā Tavita, o ai ea se na te fai atu ai, se a le mea ua e faapea ai? Ua fai atu foi Tavita iā Apisai ma ana auauna uma, Faauta lou alii, atalii, o lou lava gaau, o loo saili o ia ia te au, e oti, e oti aʻu. A le sili ona faapea, i se a o lenei sa Peniamina. Ina tuu ai pea ia ia te ia, ma ia fetuu pea, auā ua fetalai mai ai Ieova ia te ia. Atonu e silasila mai Ieova i lou puapuaga, ma faafoi mai ai lea ia te au e Ieova, le manuia e sui ai lana fetuu i lenei aso. Amen. Ona o atu ai lea o Tavita ma ona tagata i le ala, ua ogatasi foi ma ia o Semi i le itu o le mauga. Ua fetuu fano o ia, ma togi atu maa ia te ia, ma faaeleelea o ia i Efu. Ona oo atu ai lea o le tupu ma le nuu uma sa ia te ia. O lo o lailoa ona mapu lea o i latou i lea mea. Amene. Lea ua tatou oo i le fuaiupu e 9 i le 14. O le tagata la lea o Apisai, o le tagata lea o Apisai, o le matua toa lava, Pastor. Ia. Ah, ua kiga taliga o Apisai. i fetuu, a. Fai mai la i o Apisai, Se i ou alu e to eseina lona ulu. Nga e ke maua i nga e le. Fai mai, ua talia e Tavita le fetuu. A, mea muamua, fai mai, ua le fia faalogo o Apisai i le fetuu ma le, ma le a, ma le tauaimaa lea e tauaimaa ai le alii lea. Ua le fia faalogo ai. E faapea foi la, tagata lotoa a Tavita, tagata totoa a Tavita, ua mananao e fasioki. Ae fai mai lava le tala a Tavita, tuu ai pea e fetuu. Ia. O la e faalogologo ai le tupu i upu uma o le fetuu. Amene. O la e faalogologo ai le tupu. Ae o le mea moni lava, sa tatala i ai taliga o Tavita, Pastor. Ia. Ae o le loto o Tavita, o lo o tatala i le Atua po o le a se mea e aumai e le Atua i lona loto i taimi faigata. Ia. A, o le mea moni lava, fai mai Tavita, tuu ai pea ia, fetuu pea ia. Ae fai mai sa tatala i ai taliga o Tavita. A, Ia. Sa faalogologo ai Tavita. Ae o le loto o Tavita ia, o taimi ia, e tatau ona lagona ai le Atua ia te ia, aua la e alu i le Atua. A. O le mea la lea, leitio fai mai Tavita tuu ai pea ia e fetuu. A, aua le iloa po o fetuu ia e faamanuia ai le Atua i se isi mea ia te au. A, o le a sau loa i ai, Pastor? E, e manaia foi le mea lea ua oo ai le lau faasoa i le lenei foi afiafi i le tatou tilotilo i ai e le o e le i mafai e tagata o le aiga o Saulo ona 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 faamagalo Tavita. Amen. Ai. O se isi foi itu e leai se mea e e latou te faamagalo ai fua Tavita leaga e leai se se mea leaga a Tavita na faia i le taimi o Saulo. Amen. Ai. Ae a tatou tilotilo ai ai, o lea lava e e blame e tagata o le aiga o Saulo Tavita. Ai, lea e blame. Ia ae tatou tilotilo nei i ai nei tagata latou te blame ina ia Tavita, ae na oo ai le fanau a Saulo, e foi o le tama o Ionatana. Na latou iloa lelei lava e le o se isi o latou e tatau nonofo i le nofoalii. Nofoalii, ia. Ai, e tatau nonofo ai Tavita i le mea lea. A o le uiga o le, o le mea lea ou te nofo nei ma ou tilotilo i ai, o le faigofie ia Tavita ona ona talia o mea ia. Ai, o le faigofie ia Tavita ona ona vaai o tatou le fetuu a tama ia, le gata na fai mai fetuu fago, tauai i maa, ae, tauai atu i ai lefulefu ma palapala faapalapala ai. Ae, ia, a lea la ua fai atu loa le auauna o Tavita, mai le aso taga aveese le ulu a le alii, o ai le uli, o ia le uli mate. Ae, vai le tala na fai e le auauna. Ae, afai foi ua kiga le auauna a Tavita, ua sala ina kiga. Ae, sala ina le fiafia le auauna a Tavita i lau tilotilo atu, o le tupu lea e fai ai mea ia. Ae, ae a ou tilotilo nei i ai i le taimi lea ia Tavita, e pei e foliga mai o le tele o mea ia e alu atu i le taimi lea, e fekaiai ia mai ai, e le o, e le o matua ave i ai lona 100%. Ia. Ae, lona uiga, e le o tagata ia le fekaiai mai ia le avega ia, e pei e foliga mai o lea e alu lava le mafaufau o Tavita i le mea lea ua alu ese mai ai o ia ai. Mai lona atalii o ai? Sola ese mai ai mai ia Absaloma. Absaloma. Ae. A o le tele foi o lesona aoga e pei foi ona e taua i tagata ia le aiga o Tavita, le aiga o Saulo. Ae. E leva ia na nofo o Tavita i le nofoalii. Tele o mea lelei na faia e Tavita. A i ia taimi. A o lenei lava e blame e tagata ia ia Tavita. Ae. I le, i le nofoaiga a Saulo. I le nofoaiga, i le fai mai o le pau o le nofoaiga a Saulo ona e mafua mai ia Tavita. Ae le i pau se nofoaiga a Saulo ona na mafua mai ia Tavita. Ae, ua oo lava i le taimi e tau ai na, na, alu ese Saulo mai lea. Ua uma lona taimi. Uma lona taimi. Uma lona taimi. Ae, uma lona ia taimi. O le Atua e fai taimi. Ioe. Ia, lea la na mananao i se latou tupu. Aumai loa Saulo. Aumai le Atua, vaai le alii lena, vaai Saulo. Ia ae uma e, na faaletonu lava Saulo ia ia Saulo. Ae i le, i le faaiupu na 11, Pastor. Fai mai Tavita i ana auauna, Faauta, o lou atalii, o lou gaau, o lo o saili o ia e fasioki au. Fai mai lea o Tavita, E le sili atu ea le gā leaga i lo le mea lea e fai e le sapegi a, a. O le uiga tonu lava lena o le tala a Tavita leaga e ese foi le, le, a. Fai mai Tavita i ana auauna, E le sili atu ea le mea lea e fai e le atalii lea o au na sau i lou manava, a, a na fanau mai ia te au i le mea a le tagata lea e fai. A, poto foi Tavita i lena mea. A. O le mea taua i i, Pastor, ua iloa lelei e Tavita, O lana faafitauli e le o Semi. Semi, ia. A, e le o Semi, a, o ai? O Absaloma. Ia. A, e tusa la le, pei ona e saunoa e le o focus i ai Kavika i le, a, i le mea la e fai mai le, le alii lea. Ae fai mai o le filemu ia o Kavika i le taimi na fai ai le sauniga ai. Ia. A, leaga la e iloa e Kavika, e, ke le, ke le fia deal ma le tagata lea. A, Ia. e le o le alii lea lea ma te deal i le taimi lenei. Ia. O lau concentration po o le mea lea i lou mafaufau, o lou atalii. Ia. Vai la na tautala ia Kavika fai mai e, a, vai vai la, e la sau finagalo pastor ia. Ia, pei pei lava le mea lea na, lea ua lea na ta talanoa ai, a, tusa o le tele o mea ia e alu atu ia Kavika i le taimi lea, pei o le avega lea e ave i lona loto o lona atalii. O lona atalii. Lea e fai mai Kavika, a, o mea ia e fai mai e le aualii ia le au Sa Peniamina ia, ke le o popole i ai. Ia, ia. A o le mea lea e mamafa ai lou loto, o le tagata na fanau mai lou manava, ia vai le upu na e faaaogaina, a, se i tulou, mai o lou lava Gaau, o le o upu tuusao la e fai mai ai le Tusi Fai mai Paia. le Tusi Paia. Ae ou tilotilo la i ai, tusa e le o, pei lava lea na ou fai atu se taimi muamua a tai, i le sola lea na alu ai Kavika i luga o le mauga, e le o se tamai mafatiaga lea na alu ma le tamaloa. Amen. Ae, tele ia o le faafitauli, tele ia o le mea le, le, le mamafa i le loto o le tamaloa. Ae, Amen. ae au tilotilo foi i ai i le mea lea le fai mai lau alii e tuu mai se i aveese lou, a lea fai mai Kavika, e pei e foliga mai le loto o Kavika i tala a Kavika e fai ana auauna. A, ia la ifo ai le alii lea lea ua manao e fasioti ma Absaloma e le mafai ona outou faia. Amen. So le uiga so o le tala, faafefai nei mea faatauvaa lea e fai mai le au Sa Peniamina, ia ma Absaloma la lea ua ua nofo i le nofoalii lea ua tatou solosola ese mai o. A o le a mea na e le fai mai e tua e a Amen. I le i le se isi faamatalaga e tau faa tau faamatala ai le mea lea e fai i e e le aualii ia, a e le auauna, aua o le mea moni, e le sese le auauna. E, i lau tilotilo i ai Pastor i le mea lea, manaia le mea na e saunoa mai ai, a o, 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 ua ou tilotilo i ai foi lele i le isi itu. A. Ia. Sa ou tilotilo i ai, pei foi lele sa, i le le tali atu o Kavika i le, i le mea lea e fetuu ai. Ia. Pei foi lele e, e i ai uiga, e i ai le uiga o le mea. A, Ia. o le, o le o alu i ai le mafaufau o Kavika. A, aua la e iloa e Kavika e le o lana faafitauli. O le isi itu, pei foi lele ua fai mai Kavika, let him speak. Ia. Tautala pea ia, aua le tago i ai se isi. Pei e foliga mai, pei ua amata ona liuliu le loto o Kavika. A, Ia. pei sa i ai le mafagafaga ia Kavika, sa i ai foi, pei sa i ai foi le faamoemoe ia Kavika. Ia. A, sa i ai le mafagafaga ia Kavika, sa i ai foi lona faamoemoe. O le mea foi lea sa i ai ia Kavika, le filemu. Ia. Lea la ua ta talanoa nei, lea ua, pei ua filemu mai Kavika, fai mai, let him speak. A, aisea le mea ua i ai le filemu? Leaga ua iloa lelei e Kavika, God is in control. Ia. A, o lau tilotilo i ai i le isi itu lea pei ua fai mai ai, a, ua filemu Kavika foi lele, iloa lelei e Kavika, God is in control. Ia. A, o le mea foi lena e o faatasi lava ma le mea lea e fai mai Kavika, a, se le, o le alii lena e le sau, Ia. le sau faafitauli. Ia. A, o le alii lena e le sau faafitauli. O lou atalii lau faafitauli. Ia. A, ua filemu Kavika i fai mai ia Kavika, leaga foi o le Atua la e, po o le a le tatou pisi i mea tatou te tiga ai, Ia. o a mea e fai mai tagata ia oe, ia e manatua, God is in control. Ia. A e pipii i le Atua, God is in control. E pulea uma e le Atua mea uma. Ia. A, e fuafua la ia oe, e fuafua ia au. A, e fuafua ia Peu, a, e fuafua uma ia tatou. A o le mea lea i Kavika, it's a very hard situation a Pata. Ia. Ua matua tele lava foi lea o le faafitauli. E lua, e pei e lua ni uiga foi o le mea lea e tupu. A, o la ua pei ua i ai le mafagafaga. Leaga fai mai, na matua faalogologo lelei Kavika i tala ia. Ia. Fai mai le faitau lea na matua faalogologo, tatala taliga o Kavika ma faalogo i ai i tala ia. Ia. Ae o i lea pei ua toe liuliu ai le, le a, le loto o Kavika. O le fuaiupu 14 Pastor, fai mai, ona oo atu lea o latou i lea mea, O le filemu lea ua oo mai i ia Kavika le ua, a, me o atu loa la ia, malolo, refresh, a, yeah. Ua refresh, ua maua le filemu, a. E le, o, le, o le mea la taua ia au i i, e le i taumafai Kavika e taofi pe uu le pale o le tupu, po o le nofoalii o le tupu. A, o le mea lena e ese le taua ia au. Faapea na taumafai Kavika e, e tau e defend le nofoalii. Yeah. Leai, na tu i luga Kavika, alu. A, tu i luga Kavika alu, faapea uma lava Iesu Keriso. A, ae faitau nei e Filipiga e 2 le fuaiupu e 68. Yeah. O le manaia ia, a. Lena e yeah. Manaia ia o le fuaiupu e, a, le fuaiupu e 6 ma le 8, faapea uma le galuega a Iesu na fai. Matua aumai i lalo lona maualalo. Yeah. A, matua aumai i lalo le maualalo o Iesu ae a, ae avea ia ma pologa. A. Yeah. Faapea uma le mea a Kavika lea e fai, lea ua fai. A, ua le o toe ano e fight mo lona, mo lona nofoalii. A, a ua tu i luga alu. Pei foi lele ua taumafai Kavika e faapea, ae, se ou te le fia tau i lou atalii. Yeah. A, o le a kili ai na tauvalea maua yeah. i le Malo. O la e nonofo le Malo ae matau ma lou atalii. Yeah. Tusa la lea ua alu Kavika i lalo. A, yeah. Pei ia o le mea lea na fai e Iesu, tuu lona ituatua, afio mai lalo nei, avea ia o pologa, ae a? Yeah. Mo tatou. Ah, mo tatou. Laki, Peo, e i ai sau fesoasoani i lea mea ta te le i o atu i le isi E manaia foi o le fuaiupu e 12, Nai atonu e silasila mai Ieova i lou puapuaga, Ia. E faafoi mai ia te au e Ieova le manuia e sui ai le fetuu i lenei aso. Amen. Ae, Amen. Ona ua lago feka le le fuaiupu lea, ona o le manaia o le mea lea na fai mai nai lo lea e kavika o le Atua e control ina. Ae, control ina. Ko kikilo foi i le mea lea e alu ai kavika i le mauga. Pei e foliga mai e tauiloa e kavika le tulaga o Isaraelu. Matua foi tala a le Tusi Paia fai mai e faasaga ae ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani e mai ia Ieova lea. Ae, ko kikilo foi i le feagaiga tuai, so o se taimi ia e fia talanoa ai le Atua, fai mai lava le Atua sau i le mauga. Ia. Ae, Ia. a lea mea foi la lea le alu atu kavika i luga o le mauga, a lea fekaiai mai mea ia. Ae, o lea e le i, e le i alu atu kavika e, e expect e kavika e fekaiai ma ni mea ia. Ae, leaga o le mauga lea e alu ai fai mai o le mauga o Olive. Ia, ia, ia. A lea ua alu atu kavika fekaiai ma mea ia. Lea la e, e, e tusa e pei e foliga mai e galulue mai laualii e le tino. Ia. A o lea e tu lava le toeaina i le, Ae, e ese le, le pito lea e tu ai le toeaina, o lea e galu atu le toeaina e saili malo i le Atua. Faia lana tala e fai. Fai mai, atonu e silasila mai Ieova i lou puapuaga, ma faafoi mai ia te au e Ieova le manuia e sui ai le fetuu i lenei aso. Ae, ae au tilotilo i le fetuu a le tagata lea fai mai, fetuu fano. Lana ia. Fano. A tau loa le fano, o lona uiga e oti ai. E lako ai. E matua e fano ai. Matua fetuu lava. E le i soona alu le toeaina i luga o le mauga, o lea na alu Kavika i luga o le mauga e saili malo. Ia. Se filemu mo lona loko. Ae, i le taimi a o fetaiai ai ma lona atalii. Ae. O le, o le fuaiupu, o le mataupu e 15 na e fai mai na taunuu loa i luga o le mauga le tamaloa, fai loa le taulaga, oi, a, Ia. valaau loa i le Atua, a, Ia. Se i vaai la i ai, a, ia leaga o i ina o le mauga o le Atua, Ia. a, o le mauga o le Atua. O le mauga lena Pastor, e, se i ta, se i ta o atu laitiiti lava i le mea lena. E manaia ia o le mea atai. Agaia ia o le whakawha kikilo pe ia e mafaufau foi le mea i le foi a kākou. A taimi e kīngā ai i kākou savaliga ia le taimi Ia. e kau ke mana'o ai e feosofa'i solo, ae, kau ke mana'o ai i tala a tagata se i kau faafilemu ai o kākou kīngā, Ia. ae, Ia. kākou saili solo e saili i le i lea mea, saili lea mea, ae, Ae galo. Ae galo ai Le mea e le mea e tau saili ai. Amen. E faapena foi pasa. E faapena kākou, a oo i le taimi e le o lelei ai le mafaufau Ia. i mea ua tutupu, na taumafai lava laia e saili auala, a, ae galo ai lava la e faafofoga le Atua. Ia. O tasi lena mea lea na ou tilotilo ai i fai mai na maua ai le mafafaga o Kavika. Ia. A, na mafagafaga, o le mea foi lea sa i ai ia Kavika le filemu. Fai mai Kavika, Tuu ai pea ia e fetuu. Ia. A, aua o le fetuunga, e i ai se mea e fai e le Atua mo au. Ia. E ala mai le fetuunga. Ia. O le mea moi lava i tai e i ai le mea tau o le fekuu faifua. Ia. E i ai le mea tau o le fekuu faifua. E le o fekuu uma e te autilotilo i ai e i ai lona taui. Ia. Ae, ae i ai le fekuu e sau, e leai se mea e tu ai, e toe foi la. Ae. Amen. E i ai la le fekuu e te fekuu atuga e alu atuga e gaioi. E i ai foi le fekuu e te fekuu atua, e le e le gaioi. Ae, e toe foi atu ia oe le fekuu. E ala e malamalama lelei ia Kavika, e leai sana mea sese na faia, o le a faapena ona i luga ia te ia le fekuu lea. Ia. Ae, pei foi o le tele o taimi, nei vaitaimi, o le sese lava faalogo atu ua faalala mai le fekuu. Ia. Se lava pei o se mea foi lena le, se mea e pasi e sese lava fai mai e, e le faapea a mea e, a ia, a o luga o lau tala e tatau ona tatou faaeteete foi i lea mea o le, o le, o le fekuu. Oh, o le ua matau faalala lea mea o le fekuu. Leaga a faapea alu atu le mea e le, e le nofo, le ulu o le tagata lea e te mafaufau fekuu, e toe foi mai la fekuu ia te oe. Yeah. That's a good point, Pastor. Manaia o le point. That's a good point. Lona uiga e fuafua lau fekuu a, aua afai e le o tagata la e se ae tago fekuu. Ia, o ai la pau e lena fekuu. E pau ai ia oe. A, e le o tatou gutu e tago atu se fekuu O le silafia le Atua mea, ioe. E tago atu i o tatou gutu le faamanuia e le tago atu i o tatou gutu le fekuu. Amene. I le, ia, ka faasolosolo, a, Ia. Fuaiupu e 15 i le 19. 15 i le 19. A o Apisaloma ma le nuu uma o tagata Isaraelu, ua oo i latou i Ierusalema, atoa ma Aitofele faatasi ma ia. Ua oo atu foi Usai le Araki, le uo a Tavita, ia Apisaloma. Ona fai atu ai lea o Usai ia Apisaloma, Ia soifua le tupu! Ia soifua le tupu! Ona fai mai lea o Apisaloma ia Usai, O lou O lou alofa alofa ea ea lenei lenei i i lau lau uo? O le a le mea na lua le ō atu ai ma lau uo? A ua fai atu Usai ia Apisaloma, E leai lava, auā o le ua filifilia e le Alii ma lenei nuu ma tagata uma o Isaraelu, ou te i ai au, ma ou ou nofo nofo ai ai ia ia te te ia. ia. I le malea foi, o ai ea ou te auauna i ai? E le o lona alo ea, e pei ona ou auauna i lou tamā, e faapea lava ona ou auauna ia te oe. Amene. Amen. Fai mai ua alu Usai le Araki le uo a Tavita ia Absaloma. Ah. Ia. Fai mai la ia o le alii ia Absaloma. Ia soifua oe le tupu. Ia. Ah. Ia mataulia o Absaloma o se tagata e lelei foi le faautautaga. Fai mai la ia Absaloma. O lou alofa lena i lau uo. Ia. O ai lau uo a le alii lea? O Kavika. Ia. Amene. Na e, e te iloa lava e faamaonia ai le 2 Samuelu e 15 fuaiupu e 32 ma le 34. O le mea moni lava, na manao Usai e o ma Kavika, ae fai mai Kavika, leai nofo. Ia. Nofo ia Absaloma. A, o na e faamaonia i na le faitau lena. Ia. Nofo nei ia Absaloma, ma e spy ai. E. A, a, e tele o le mafaufau o le toeaina, a. Ma e spy ai, auā Aua e te avea foi lele i ai ni fautuaga lelei, alu e talepe le council, leaga o le tagata na ia i ina o Aitofele, o le matua lelei lava le faiga o lana, lana council. A. Yeah. Ae fai mai la ia Usai ia Absaloma, e pei ona ou auauna i lou tama, Yeah. e faapea foi ona ou auauna ia te oe. Ia manatua, o lea ua alu Usai, o le uo a Kavika, Yeah. Ua alu faasipai. Ia. A. Lona uiga e a? E le uma mea kama ia, a, Ia. e le uma mea kama ia, a. O le mea moni a, na manao se tamaloa lea e a, e o ma Kavika, Ia. manao fesoasoani, ae musu Kavika, omai Kavika, nofo i ina. Ia. E tele lava le mafaufau o Kavika Ia. i lo Absaloma. Ia. A, e tele lava le mafaufau o Kavika i lo Absaloma, aua ana faapea se tagata foi lea le mafaufau o Absaloma, a, i le mea lea, e tatau ona ia lagona se mea. Ia. A, leaga o Absaloma, la e i ai Aitofele, o Aitofele o le matua lelei lava le faiga o le, o le council i totonu o le vaega a Absaloma. A, Ia. poto tele le tagata. Ma le isi mea, tagata lea o Aitofele, o la e ita ia Kavika ona, ona o le mea lea na tupu ia Tamara. E ta te oo i ai, ta te oo i ai i luma. Le a sau silafia i ai lea vaega Pasa, e i se fesoasoani i le. O le o le o ke ngofo mo ke ke o le story o le o le o le kele i o e pei la e nga le fia fai upu. A lufu valua. Ia. La i ke fai upu e au ki kilo nge i ai o le ko e eseese uma le mea lea i ai o lea e le feosoi i le mea lea. Ia, ia. A ko e sau le fai upu, sau le fai upu muamua agai le fai upu e fa, o si pala i ai. Ia. Aia. Sau le fai upu e lima i lalo agai le fai upu e 14, o semi. Semi. Aia. Lea ua sau ia ai, usai. Ia. Aia. Ia. Ae o kikilo la o ia, ngas kama'i, kama'i mataupu, a o le kele ia o le... A kele o tagata la e involve ai, a. Kele o tagata Kele o tagata e involve ai totonu, ma le, ma le, ma le eseese uma foi a ituaiga tagata ma le latou style ma latou mea ia e fai. Ia, ia. Ae pei la e manaia foi i le mea lea ou te faalogologo atu foi ia Usai. Aia. Le aikia foi a Kavika aua e kama matu ia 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 Kavika. Kavika. Ioe. Na foi e gaioi mai ia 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 Absaloma ma lona ia foi ia matua. E le i nofo i le nofoalii na te le i experience ina muamua ia ni mea faapea. Aia, ia matua foi Kavika ia sa toto mai lava lima o le tagata tau e masani i aikia ma metotia ma mea e tatau ona fai i lea taimi ma lea taimi. Aia. O le mea tonu lava lea na tuuai ai e le ia o Semi Kavika ma ua toto lima. Ia. A. A leaga e le i toto lima o Kavika, na toto i le tau. Ia. A, o tagata i aso la sa tau. Ia. O tagata uma lava e toto o latou lima. A na le faaletonu lava Kavika i ia, i ia a, Patisepa. Patisepa. E le taunuu ai le upu lena ua toto lima. A, pei ua faamamafa ia i ina ua toto lima, ona ua oti ia ai. Ulia. A, o i ina tonu lava lea na faatoa taunuu ai le upu. A o le mea ia, o Kavika, e, e, o le toto lima o le tagata e tau. Ia. A, so o le mea la lea ua tupu i i, lea ua fai mai e a, ua sipai ia, Ia. Ua sipai le alii lea, a, leaga o le, o le tala e le tele ni faaiuga na o le 23 a pasta. Ia, lona uiga o le pau lava le mea a le alii lea e fai, o Usai, e alu i fono a, a le council, a, e alu i fono a le council, e alu foi e vaavaai mea e, e tau, e tau tuufaatasi se plan. Ia. Na ave la ia ia ai, ia Kavika, ia e le o talanoa le Tusi Paia i lena mea, a. Ae, tatou te iloa o mea na tupu. A, e le, e le faapea le te i te i tupu na taunuu a. Amene. O le a se aoaoga mo tatou? Vaai le au sipai na i ai. Ioe atu o le, o le lelei o tala a le tagata lea o, le lelei o le tagata lea o Usai a. Ua e na fai atu ia ia, ia na fai atu ia Absalom faapea ui ke lua mai ma lau. Ma lau uo. Ai. Ia. A, lea na fai mai mea a le tamaloa i le fuaiupu e foi le igoa, e 77. Ona fai mai ai lea o Absalom ia Usai, O lou alofa ea lenei i lau uo, le a le mea na lua le o atu ai ma lau uo? Ai, fai mai o le a le mea na lua le o ai ma lau uo i le mea la ua Mea la ua alu ai lau uo. Ae fai mai le fuaiupu e 18, A ua fai atu Usai ia Absaloma, E leai lava, auā o le ua filifilia Ieova, ma lenei nuu, ma tagata uma o Isaraelu, ou te i ai au, ma ou nofo ai ia te ia. Amen. Amen. Ai, ia. Ai, upu a le tamaloa. Mea ou te le alu i o le mea la e alu ai Kavika. Ai. Ai fai mai, fai mai le 19, Pastor, fai mai le 19. Ia ma lea. Fai mai le, la fai I ma lea foi, o ai ea ou te auauna i ai? E le o lona alo ea, e pei ona auauna i lona tama, e faapea lava ona ou auauna ia te oe. Mafaufauga a le tamaloa. E le maʻi le i Usai. Ia, tusa la ua fai atu Usai ia, ia, ia Abisai. Vaai oe. Ailoga e afaina lena mea. Ia. A, o ai ia lea ou te auauna i ai, lea ou te auauna ia te oe. A, o oe o, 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 o le alo Ia. o, o la'u uo. A, Me pei lava ona ou auauna ia Kavika, faapena foi ona ou auauna ia te oe. Faapena foi ona ou auauna ia te oe. O ai la e le, o ai la e le see ai lena mea ua ala, ua matua ka'u atu lava e, e foi e le tagata lea Usai, a, ua ka'u atu lava i upu, upu e malie ai, a. Ia, o le a le mea lea ua tupu? Ia, lea la na tulai mai isi mataupu. Amene. Ia, leaga ua vave foi le ta taimi, a, Pastor, ta faasolosolo, faitau loa le ta 20 i le 23. Ona fai ane ai lea o Absaloma iā Aitofele, Inā filifili ia outou, pe se a se mea tatou te faia. Ua fai atu Aitofele iā Absaloma, Alu ane ia oe i le palaki a lou tamā, ua tuu e ia e leoleo i le fale, ona logoa lea e Isaraelu uma, ma ua inosia oe e lou tamā, ona malolosi ai lea o i latou uma e au iā te oe. Ona latou tō ai lea o le faleie mo Absaloma i luga o le fale, ona alu ane ai lea o Absaloma i palaki a lona tamā i luma o Isaraelu uma, O le pule a Aitofele na ia pule ai o ia aso. Ua peiseai na fesili se tasi i le afioga a le Atua, sa faapea le pule uma a Aitofele iā Tavita, atoa Apisaloma. Oka. Vaai la ia i le pule a le tamaloa a. Ia. Mai le ua faatusa pei sa fesili i le Atua i faaiuga ia a. Ia. I faaiuga ia e fai. A o le leaga ia o le faaiuga na faia e tagata a. Ia. E, a ka tilotilo nei i ai, o le mea muamua, a ou tilotilo nei i ai ma ou tilotilo i le faiga o faaiuga a Absalom, o ia le alii lea o ai foi o Aitofele. Ia. Pei foi lele e le manao Aitofele e i ai se iuga lelei o le, o le va lea. Ia. A, leaga o le mea muamuli lava lea e tatau ona fai e Aitofele. Ia. O le ave o le alii lea i fea, i palaki a lona tama. Ia. A, o le mea ese le mataga lea ma e leaga. O le, o le mea lena e tau mai ai, e le manao ia le alii o Aitofele e, e iu i se iuga lelei le va lea o Tavita ma, ma ai foi ma Absaloma. Aisea? Leaga e aliali ai ma ia. A, Ia. E aliali ai ma ia, aua o ia lea e faia mea uma i i. Afai ae manumalo Tavita, e matua oki lava Aitofele. Ia. A, tasi lena mea. E, e, pei la e musu e maua se faaleleiga ona o vaega na. A e, Pastor, a e tilotilo nei i le 2 Samuele 11 fuaiupu e 3. Ia. Fai mai o Patisepa o le tama o. 2 Samuele 11. I 11 fuaiupu e 3. Ia. O. Ona au atu ai lea o Tavita se tasi e fesili po o ai le fafine. Ua fai ane le tasi, E le o Patisepa ea lenei le afine o Eliamu, le avā Uia, le Saiti. Amen. O Eliamu, o se tasi o tagata koa a Tavita. Ia. A, o Eliamu, o se tasi o tagata koa a Tavita. Ae fai mai la ia, o le afafine o Eliamu ia ai, ia Patisepa. Ia. A, i le 2 Samuelu e 23, o lona fuaiupu e 34. 2 Samuelu e fia? 2 Samuelu e 23. Ia. Lona fuaiupu e 34. O Elipelete le atalii o Asepaia, le atalii o Maakati, o Eliamu le atalii o Aitofele, le Kilo. O Eliamu. Ia. O lona tama Aitofele. Ia. Ah. Oi. Lona uiga e a? O Aikofele, o le grandfather o Patisepa. Okay. O le grandfather, kasi lena mea le ika ia ia. Ia. Ia ifo ia Aikofele ia Kavika. Lea na ala ai na manao e alu Kavika. Ia. E alu Absaloma. A, i palake a lona tama. Ia. A, leaga lea e maua atu i i, o le, o, o le alii lea o ai foi o, o Aikofele o lona atalii ia ai, ia Eliamo. Ia. O Eliamo, o lona afafine ia ai, ia Patisepa. Ia. Lona uiga, o Aikofele, o lona granddaughter ia, ia Patisepa. Ia. Leitioa a ika Aikofele ia Kavika. Leitioa matua ika a ia Aikofele ia Kavika lea ua fai a le mea e gata uma ai mea. Ia. Lea ua tuli a e Aikofele le mea lea, a lea ua taunuu. Ia. Amene. O le mea tonu lava lena Pastor na manao ai Aikofele e fai e Absaloma le mea lea na fai atu ai e Absaloma. Aua na faataunuu lava e ai. Ia. E Absaloma. Amene. Ia. O le a sau silasila i ai, Pastor? Manaia. Ae tele ua tilotilo i le fuaiupu e 20 ma le 21. Mai ona fai ane ai lea o Absaloma ia Aitofele, Inā filifili ia outou, pe se a se mea tatou te faia. Ua fai atu Aitofele ia Absaloma, Alu ane ia oe i palake a lou tamā. Fai mai, ua fai atu Aitofele ia Absaloma, Alu ane ia oe i palake a lou tamā, ua tuua e ia e leoleo i le fale, ona logoa lea o Isaraelu uma, ua inosia oe e lou tamā, ona malolosi ai lea o i latou uma e au ia te oe. Ae, e manaia foi ia o le mea lea, le mea lea na e aumaia. Ae, ae a tatou toe o ai i tua i le mataupu lea 12 lea na e saunoa ai tai, faailoga faafofoga foi la oe le fuaiupu 11, o lo o faapea ona fetalai mai o Ioova faauta, o le a au faatupu, o le a faatupu le leaga ia te oe ai lou lava aiga, ou te avea au ava i ou luma, ma ou avatu ai i le tasi tagata e moe o ia mau ava i le mumu o lena lā. Ae, Amen. Tatou avatu tilotilo ai e tatou e le o, e le o suia le tala a le Atua lea na fai ia Tavita i le amataga. Ae, fai mai e le mavae le pelu mai lou aiga. Ae, a lea foi toe fai mai ia, ia le Atua i i. Ae, fai mai ou te avea ia, ia, ia au ava ma, ae, i se tasi tagata, ona latou momoe laia i lea. Ae, i le mumu o le la i le, i le, i ai. A o lea ua fai mai i le tagata lea o Aitofele ia Absaloma. Ae, mai alu ifo i palaki a lou tama. Ia ma kou foi o le tele o fanau a Tavita e maua i ana palaki. Ae, a lea ua fai mai, koe alu ifo i, e lea la e faamaonia ai i le tala a le Tusi Paia lea i ai. Ae, ae le gata foi lea, o le isi lea mea lea e tiga ai a Aitofele. Mea lea na e saunoa ai manatua Aitofele. Lona uiga, o Aitofele, o lea e tupu lava le tiga i lona loto i le mea lea na fai e Tavita i le mea lea na oti ai i ai. Ia Uria. E na oti ai i Uria. Ae, leai lava se eseesega a Aitofele ma le mea foi lea na ita ai ia, ia Semi ia. Ia. Ae. Amen. Amen. E matua leai lava se eseesega. Ua, e faapena uma lava tatou. Tele ia o mea la e tutupu i Samoa i mea faapea ae tuuloko ia. A. Ia. Lona uiga e, ia tatou. E le fou nei le mea lea o le polokiki, a, polokiki eleele. E matua. O le mea ua leva le kau ki kilo o le Tusi Paia o le mea nga nga a. Ae sa sa le manatu foi e oo ni mea faapea i si o tatou atunuu a. Ua faigofie mea uma ona o le ona o le Ona o le, o le aia atu foi lele o le vaai a, ma mea e vaai ai tatou a, tusa o le influence lea ua alu atu i nei, la ua maua uma ai lava tatou a. Ua faigofie lava ona e fai atu, alu atu e pigi le alii gale. A, ua leai se faigata, alu atu e pigi le alii gale. Ia, o le a le mea e fai? Pigi. O lona uiga o tatou, Samoa, ia, fautuaga foi mo tatou, tupulaga, Ia, aua le pepelo. Tele ia o tatou mea na maua mai i a, o le pepelo. Aua le tautuuai, aua le faaleaga, aua le upuesea, se vaaiga mea uma e aoao ai tatou. Lona uiga, faitau pea i ai i le tusi lea. Samoa, o le tatou polokalame lea i lenei afiafi. Leaga o lo o i ai foi se nai auauna a le Atua o lo o tapena mai tua. Ae faafetai i lau maimoa mai, faafetai foi i lau faasoa. Ia, e mafai lava ona e faasoa mai, o le a foi se mea e te fia faasoa mai ai, ia faasoa mai i le tatou polokalame e leai se afaina. A, tatou faapena ona fai. Ae o le tatou polokalame lea Samoa, faafetai i lau maimoa mai, faafetai i lau fesoasoani mai, faafetai foi i lou faatasi mai, mafuta mai, tatou paaga masani, ia aemaise foi le paia ma le mamalu o Samoa, le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga, faamalo, faamalo faafetai. Ae ia, faigamalologa foi o lenei afiafi, ia e faapea ona alofagia e le Atua. A, maua malologa lelei, siosiomea e le Atua ou tofaga, alafai mai taeao pe a finagalo i ai le Atua, tatou toe mafuta foi lea taeao. Amene. Ia, faafetai atu i lau susuga i le faifeau Peo mo le polokalame manaia i lenei aso, ae o le a tuu atu ia i lau susuga e faauma maia tatou se tatalo, ia ona tatou faamavae ai lea. Tatou tatalo, matou amata ia te oe, Matou te toe faaiu foi i lau Ioe le Atua, faafetai. Ia te oe mea uma lenei po. Faafetai Tama. Faafetai tele a le Atua ona o lau upu na matou faalogo ai. Yes. Matou tatalo le Atua ia avea o se vailaau aoga o se fualaau lelei le faafofogaaga a lou atunuu. Amen. A se upu na luluina lenei po, ia avea o se faamanuiaga lenei afiafi. Tatalo foi le Atua i lau faamagaloga ia te i maua o e na faasoaina lau Afioga Paia. Ia o le matou tatalo lava lea, e leai lava se atoatoa ia te i matou, a o le mea faigaluega e fia aoga pea mo e faamagalo se auaunaga ua faaletonu lenei afiafi. Ae matou tatalo, faamanuia le Atua i lau auauna ia Tai, faamanuia foi le Atua i lau auauna ia Mike o le faauluuluga o lenei TV. Faamanuia foi le Atua i le aufaigaluega galulue o e o lo o galulue i lou finagalo i lenei foi ala TV, ia aemaise foi o o o le au kerisiano uma lava i au auauna faifeau, aemaise foi le Atua o auala uma o lo o faapena ona faasoa ai lou finagalo. Matou tatalo aua ne i mavae lou mamalu, aua ne i mavae lau faauuga, ae sili ai le Atua ia mafai ona aiaina se agaga o lo o faalogologo ma faamalosia pea se agaga mo oe ma lou finagalo. Tama o lenei po, matou te manatua faapitoa lou nuu paia o Isaraelu. Matou te tatalo le Atua lenei po e pei o lau Afioga paia e te faamanuia i se faamanuia. Matou vaaia taua ma misa ma mea ua tulai mai, ae matou te tatalo pea mo lou nuu paia ma le aai paia faamolemole ia i ai lou filemu. O a taua o lo o tulai mai, na o oe e te silafia. Faamolemole saunia se taimi vave e filemu ai. Ae matou te tatalo, alofagia o ai o lo o manaomia se meaai, o se vaiinu, o se lavalava. Le Atua e le oge e auala e te faafeiloai ai le Atua i lenei po. Faamanuia foi le faafofogaaga a si o matou atunuu o Samoa, mai lava i ona ao seia oo i ona iu. Faamanuia le Atua i au auauna faifeau, faafeagaiga o lo o faafalelemalu i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, aua lava le Atua le asuina o le ipuvai o le ola ma nonomanu atu ia te oe, aua se manuia o Samoa nei ma taeao malua. Faamanuia le Atua i tuaa sinasina a le Atua o si o matou atunuu. Ia te oe lou viiga e faavavau, faafetai tele ona o lou suafa, le a foi se taimi e toe taliu ma toe foi atu ai o matou aiga, lau puipuiga ma lau leoleoga. Sausauina taavale i lou toto, lau au agelu e toe lau api, ufitia pea i matou i lou mamalu. Ia te oe lou viiga e faavavau, ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Faafetai Samoa, ia manuia ia le afiafi, alofagia e le Atua lau ia faigamalologa, ae faafetai foi i lau susuga Peo. Ia soifua ia Samoa. Soifua ia. Soifua.